This is why I'm hot. I don't gotta rap. I could sell a mill saying nothing on the track. I represent New York. I got it on my back. Them just say that we lost it, so I'ma bring it back. I love the dirty, cause show me love. The ladies start to bounce soon as I hit the club. But in the Midwest, they love to take it slow. And when I hit the H, I watch them get it on the floor. And if you need it hypey, I take it to the Bay. Frisco to Sac Town, they do it every day. Copping my alleyway. As soon as I hit LA, I'm in that low, I do it the Cali way. And when I hit the shine, Kaj rekla? Kaj rekel? On neha, greš ti tja, ne? Ja? In bom jaz noter bil in bom plačal in ti ga tanki. Aha, kolikor bo? Kolikor bo, in pol jaz bom dal recimo 50. Ampak koliko je zberem, kjer benzin tankam? Ja, ni. Čakaj. Čakaj, da ti odpremo odzadje, le. Daj poglej, če piše gor, ne. Če piše na temu, le, odzadje, le. Tule levo, le. Odprl sem ti vrata. Zrušal smo še kar tule noter v gužvi. Ura je že 20 do 7. Ura je 20 do 7, teda smo... 3 do 27 smo čakali avto, šli tankat, se urivali, doživeli dosti lepih zadev. 15 prekrškov smo naredili, da smo šli tlak tankala, ker tule imajo na nasprotnem pasu. Da bo policija kdaj to gledala, ne govor tega. Vse je bilo okej. Samo čakamo še Marko do Samca, ki je, upam, da se je znajde fajn. Zdaj prečkamo glih Broadway.